Hello guys! Nanata diri sa dulo by the sea sa Puluyagan. Ipakita na ako kung sa'y naa sa sulod. Are na mo guys, tara na! Hi guys, na namin diri sa lugar nga dulo daw. Sa dulo ni sa Puluyagan. Hello guys! Nanata diri sa dulo by the sea sa Puluyagan. Ipakita na ako kung sa'y naa sa sulod. Are na mo guys, tara na! Muhunong sa ta diring dapita kay taas-taas na tong hike, mag chill sa ta diri, mag-relax kay mo nilang hununganan padulong sa entrance nila sa ilahang front desk. So muhunong sa ta diri guys kay mag-picture ta o mag Hi guys, welcome sa dulo, naabot na gid mi diri. Pagani sa tribo, sa gugma, sundalo, nga kanunay, kanimo. Ihalad akong dugo, kahayag, kangitid, kalipay o kasakit, sa yuta o langit. Ikaw ang kalibutan ko, patubalan ka sa gugma nga di ko pasimpatan. Patubalan ka sa gugma nga andam pagkamatyan ko. Kinsabay dilim ganahan ni sugaling kinabuhi, nato sa usa kabahan di nga imong ipili kung adlaw-adlaw niya nimo. Kanimo nga sa adlaw-adlaw ka tugmaon o pilion. Guniti ang pagtuo, ipadilaaw daw kalayo, nga balaan sagrado. Gabagaran indughan ko o kung ugma na ang gera. Kanunay sandata ang pasalig mo glagda, nga diri ka mahiton na. Batubalan ka sa gugma nga di ko hikalimtan. Ug andam ko mapakabuhi taliwala ng tanang apa. Kinsabay dili ganahan ni kinabuhi. If you want to wish come true, just come here dulo by the sea and you will put here your wishes and God will answer your wish and whatever your dreams. Kinsabay dili ganahan ni sugaling kinabuhi, nato sa usa kabahan di nga imo.
sa gugma sundalo nga kanunay kanimo. Ihalad akong dugo, kahayag kang ngitngit, kalipay o kasakit, sa yuta o langit. Ikaw ang kalibutan ko, patubalan ka sa gugmang di ko pasimpan. Guys, manghipo sa ta kay manguli nami guys. Manguli nami kay biyahe kami. Medyo layo man ni guys. Layo wala kay hapon naman ko. Hapon na wala na sunset. Kung buhaton karon, manuktok ko sa inyong kasing-kasing, mangayo ko og tabang para mudaghan atong followers, makasweldo namin ni City Hypetic. Ako i-promote ang City Hypetic namo nga page para mudaghan atong followers, moabot na og 5K kay dira magsugod og sweldo si kuan nato si Mita. Busa mga ko sa inyong malumong kasing-kasing nga mudaghan na ato ang followers, moabot na og 5K kay tungod diha nami maka-earn og among unang buhaton sa among page is mo hata amo sa ginang hatag sa Ginoo amo ang kita. Amo na among unang buhaton sa amo ang kita dire nga mo makasweldo nami. Busa akong hangyoon ninyo is malumong kasing-kasing pangayoon jud ako ninyo nga mudaghan atong followers, mabot og 5K or mas kuan pa na da kumo jud na among kuan jud pangayo ninyo para maka-earn na gid mi kay mo man gud na ang ipangayo ni Mita guys. Busa share naman dyan o padaghanon na totong followers kay sunod namong buhaton kauman na mo gatag ni God is amuan nang ihatag na dayon sa mga tawo, mo tabang mig mga tawo labi na tong mga tabanganan kaayo. Busa share guys. Bye bye.